Hola, ¿cómo estás? Me encuentro en el Museo del Holocausto. Aquí en el Museo del Holocausto, todo finaliza con un túnel donde puedes ver la luz. Esta luz no solo es una luz de esperanza para el pueblo judío, sino que para la humanidad completa. Porque a pesar de que 6 millones de judíos murieron en la Segunda Guerra Mundial, en el Holocausto, hay esperanza para la humanidad en Cristo Jesús. Además, cuando tú vas caminando en Jerusalén, en el monte Sión, tú puedes ver esa devoción de los judíos yendo a las sinagogas para alabar a Dios, para alabar a nuestro Dios. En cambio, puedes escuchar este sonido extraño que emana de las casas de los musulmanes, el cual he tomado a través de este video. Pero nosotros como cristianos no pararemos de elevar nuestra voz al cielo y decir aleluya, alabado sea el Señor. I can only imagine. Todos están orando aquí en la Ciudad Santa. Tú puedes escuchar. Y vengo yo y mis hermanos, mis hermanas que están conmigo, decimos: ¡Aleluya! For you, Jesus, or in all of you be still while I stand in your presence. To my knees will I fall, will I sing hallelujah? Will I be able to speak at all? I can only imagine. I can only imagine.